Nilip along ta prekjam ahavar along Karbi Sengkan Kimi katalondun. Kohora ahavar along hemepi hemepo lapen sarmuchot atum aphan pekar-om keron. Longchap Nokbe Teron arong ta Karbi Ningkan Kimi katalondun. Japralangso along tame Karbi Sengkan Kimi katalondun. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arjupon-ik sinang. Lakhai 25 Nilip MAC constituency kaparlo angkang Upper Lokhiram Rongphar arong jui pathu aklam along Rongtharve Bensing Timung arong jui pathu aklam along kaprek kaprek ahavar along ta Karbi Ningkan Kimi alir alon pen talondun. Laso Sengkan Kimi katalon pon ahut ahavartin along ta kaprek kaprek ason amung kachepate asai paman pon. Hambi ke-ap, hon kejeng, Karbi pathali ke-ap kachepate lapen kaprek kaprek kepathu asai dengponsi ning arong aje pen katalon pon pachun pon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Pon, mari katalon pon nangkok ke. Ilitum pi pulo ma, labangso a-Karbi Ningkan Kimi talon ponpe ili pulo tangte, non ove kimi le talon ponpe ili pulo tangte, mo bihek thek amu martum abangke Karbi Ningkan Kimi nangpe talonji kali, tini pon-etji, lasi labangso Karbi Ningkan Kimi katalon pon abangke, non abangke long long ni si talon pon cholang mene, ba talon pon ulo mene, puvoiphit sitame ilitum abang non abangke arongtin sitame lapuson Karbi Ningkan Kimi katalon abangke talon pon nangpo, lapen labangso Karbi Ningkan Kimi katalon pon along abangke non abangke bihek thek anu mumar sarpi sarpo sitame non Thangthang tarik 1 abangsi, hala Arkoi tarik 1 alon ansose abang Thangthang tarik 1 arni abangsi alon chipi pon nangpo pusi neli abangke kadokave aphan choningri dunlo, lapen pi apot ma ilitum talon pon nangkok, ilitum talon ponpe ili pulo tangte ilitum akasiksak do-ikkokpo, bo athe mo non aphi ilitum tribal atum abangke lapuson akachitene dokokpo, je kopi apotsi ilitum Karbi Ningkan January mate Arkoi tarik 1 ningkan kimi do nangkok lo, kopi apotsi Thangthang ningkan si tarik kimi ta do nangkok ma, tarik 1 ningkan kimi ta do nangkok ma, lasi lapuson manghu dokokpo. Lasi ilitum le jongsi non pen lapuson arongtin mate hala Arkoi Thangthang, sorry, Arkoi ningkan tarik 1 ason athak ning cheparong ason ansose si non abangke Thangthang tarik 1 abangke cheparong pon nangpo. Athe lason athaksi adon tin ta him sangpher ketok ason Arkoi ahut ketok ason abangke non mai Thangthang tarik 1 abangsi him sangpher sitame ilitum chetok pon nangpo. Halaso ahut abangsi ilitum alon ansose chipi pon nangpo. Halaso ahut abangsi ilitum chitu nangpo. Ang Thangthang tarik 1 abangsi. Lasi Arkoi tarik 1 abangke tini durin tira. Thangthang tarik 1 abang le ilitum chitu lonang. Arongtin ta, adon tin ta him sangpher ketok pen chenglok. Ilitum arongtin along ning cheparong along lunkan le chipiji ajat sitame ilitum Thangthang tarik 1 abangsi pathe pon nangpo pusi neli abangke labangso ketalon pon nangkok alam abangke la-ansi ningje pon-ik chot. Ilitum along Sami atum sitame Thong Mokbe kekan do lapen nelitum hambi kepathu sitame pi ponlo lapen non nelitum along MAC abang asap-o Limaho abang apor kadore pu masi hala kepathu abang nelitum ington pon kok lang. Lasi non labangso amei pen lote aku kachepate sitame song kaprek kaprek kachepate sitame nelitum bi pon lang. Lasi mo ani kangsam sitame nelitum lunkan amalin sita do, labangso lunkan amalin sitame kachepate si nelitum bi pon. Lasi labangso alunkan amalin along sitame nelitum along Limaho sar pon chetong do, alangli Avinash Ronghang, alangli si pini ani kangsam apor abang chetong. Lasi halabangso apor si nelitum la non kachepate ason an sitame halabangso apor si nelitum kachepate. Thangthang niphai 1 arni, lakhai 26, Duarbagori MAC constituency kaparlo angkang Kohora ahavar along hemepi hemepo lapen sarmuchot party dhorom alam chipupe pin pen local MAC, Forest Board Chairman Richard Tokbi, local VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen Mondol BJP President Sunaram Singnar alanglitum ahin pen pekar-om lapen chitim alan keron pon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Duarbagori BJP Mondol pen patirpi pon. Lasi Longtin 23 polling station along do. Jate je kombol, musuri, shawl, lasonsi kepanong kaprek aphan kali, bonsitame hemepi atum aphan, hemepo atum aphan lapen arta ke-ong atum aphan. Jate je itum kachinghon dak pensi kepaklang pon. Non ason Kohora along nanglelo, Bagori pen nangchenglo, Deithor Deihori ke tang-etlo. Kohora along ason son arta 108 arta asarbura tame non pini arni ke itum chetheklonglang. Pirthe thaklong lapu-an arta kedo aphan itum kombol kepilong aning arongpik an. Mane ahemepi aphan shawl kipi keraplong, chelong un-e atum do, lason atum aphan itum kematha pon, kipi pon. Lasi lake kaprek kali, bontame itum kachinghon Prime Minister Narendra Modi kethan pon, keja pon, Assam along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang alangtum kethan pon alam kanghon chinghon nangji, chethan pon nangji, chemung pon nangji, lapen chenglok lahai avarsai non apor kangsam adin ahut keron thulong lake latum ahirjume akanghon. Lasi pini arni itum dak Kohora an nanglelo lapen pini dak Chandra Sing Rongpi arong along itum left wing, right wing, hemepi, hemepo, rong akesar muchot muchot, old age atum aphan ron pon thulongpo lake ning arong lahelo. Karbi Anglong angkangta prekjam ahavar along Thangthang niphai 1 arni Karbi sengkan kimi katalondun asonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Longchap Nokbe Teron arong alongta Karbi ningkan kimi katalondun. Bangso ningkan kimi katalondun along laso ahavar along tovar dolong pen chenglok penang an kesung keboi alam pherangke athengno ningjepon. Lasi lahai kesung pen MAC Richard Tokbi jongsi alangli nangrap pulote non kevangji MAC kilikji ahut sitame cherap chetodunpo pusi rong asar ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Terai arong along sitame lasonsi pamanlo, lapen lahenlo la nelitum arong asar ke lapu henlo, lake alangli men ke Nokbe Teron lo, sitame alangli archak tame me, bonsitame nelitum la kadokave mekar atumsi arbak ponrinpo mane hem thondun, jo lapusonsi nelitum ke kabor-i pensi nelitum ke rong chepathir. Pen prai nelitum ladak rong ke don 22 avelang. Sitame nelitum dak kacharli education ahin abang ke kom nahek lang. Sitame prai bang kep ne si dolang matric pass atum. Sitame nelitum ladak arong Longchap arong ke jo lapusonsi kadokave kachinidam kekom he kajoine si nelitum ke mohet jong nelitum neli nangtum aphan neli than ason thaksi rong rup sitame kepaklarji abang ke nelitum ke bor-ilo. Sitame non langdamlo pulote bikhe ke abang ke mo pen neli kepu alam ason thaksi kejun alang abang memedet. Longchor le chutukji seta kepene kaipho or ba kaipho pensi kadokave lahai alang pensi ningkreng ketheplap. Lapen la Deithor aroi alang kethaksi nelitum ke pure lo. Wabis tame barikha sekta ketangte si onglo. non jong nelitum, neli mutum ahem along sitame tangtedetlo. Neli hem kesar hem ta non arli thi-etlo. Neli hem kesar ta tangtedet si do kanglongledetlo. Ningduk meme alam. Sitame kopi apotsi nangpanung-et ma pusi nelitum ke rat pen tame nelitum ahut pen pasi mute. Sitame dak jong, Deithor jong local MDC sitame aphan tame chiningrilo. Pini pen tame nelitum chiningridun Deithorlo. Ansusin developji aphan, lapen nangkerap thekji aphan, keduk kelak arat aphan, nelitum ke inglong arat apotsi kheti beti pusitame, kheti ta adang hapri hapri puta ave. Inglong arit la arnisi ningkan isi hini choklempo. Ako puthot ningkan kaprek keterek lapusonsi nelitum ke chepareng. Dak sakori bakori ta ave. Nelitum kachongdat pen loksi pini ningkan kimi Thangthang tarik 1 arni tame nelitum tangdat pen loksi nelitum ladak kecho kejun abahap an tame 15,000 anbak nelitum ladak poisa income source dolo. Sitame nelitum kadokave phisar busar pen, lapen heme jangre pen, tikok tiki pen, aklim angpar pen, lapen sar pen la. Ingdeng isi ke nelitum ko neli phu atum neli phi atum ta ave. Rat ke dak Thangthang tarik 1 arni ke palon abang ave. Hako ahut ke Rongker Romop, Chun Chuku, Beng Hemphu Karkli si. Lasi nelitum klembomlo. Non ke ove mi atum do kave chethan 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 hala arong ta arong ta bang cho bang dolo. Lasi ke Hindu Christian ta chingvui kung tame. Pusi nelitum Hindu Christian ta chingvui kungsi pini ke Thangthang 1 tarik ke palon arni lo, heme jangre Delhi pator habe haran ta. Neli me kardom ko-an nong done sita Hindu avela kesar avela angton lo. Apotsi non pini arni abang Thangthang 1 tarik pusi nelitum rat party kecho ni rong chepi. Apotsi halason ne athe pilo ma. Neli ningkan ko-an lo ne keso ko ha. Seta neli pini arni anta dak nangchetongdunlang. Apot neli rong don ko-an dongdun ne sodet ne det pirthe adang alam ta. Neli rong kangbura along bai meeting ta dunbomlo. Jat jat ta dunbomlo. Apotsi don rap ta chedambomlo. Lasi non penang abang ke neli ta kesar apotol lo. Nelitum arong ta jo nangke kelang meme thektik lo, kethek avelo, kere avelo. Delong ta avelo. ICD ahem monta jo bhara bikok. Son thak apotsi government pen ansi bak ke son bak facility ne pi mene. Pu non pon ne chiningridun thai vi. Ta Longchap arong lo la, Longchap arong Nokbe Teron arong pu ya ke sakuri ta ave. Thangta ave apot government na jo. Aphrang Mohan Ingti do ahut ta vote pidunlo. Khutpa along dei. Khutpa alonglo. Non rechar thul phlut. Rechar ba. Japralangso, Riso Nimso atereng mate thihek pen JRNA atum pen ningkanvang ason thakthak Japralangso Nehru pathu aklam along Karbi sengkan kimi katalon. JRNA amaiphu James Rongphar lapen Borsing Ingti atum ahin pen JRNA alama pangjarpon. Laso aphi VDC Chairman Riso Singnar lapen KCS Nihang Dhonsuri chunbang Kangbura Ingti atum pen Karbi sengkan kimi alama ingthuponthu. Lapen football kapathuponsi laso ningkan kimi katalon ning arong chipipon rinti. Bangso Karbi sengkan kimi katalon along alohi aman pen VDC Chairman Riso Singnar, KCS Nihang Dhonsuri chunbang Kangbura Ingti, Co-Foundation Ruptali Club Monsing Rongphar, Japralangso Sport Association amaiphu Baburam Timung lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Thaksi pining lethot sitame ilitum labangso alama pangjarpon-iklo. Lasi labangso alama along ilitum labangso asembur kepipon lake cheng lapen Bathali labangke cheng pulotangte ilitum kadokave ta chinilo je ilitum Karbi Anglong arat along ke mate ilitum Karbi akhei along ajutang jubat along ke cheng helo akenangsot cheng pu kopi apotsi ilitum ke-en nangkok ma lake ilitum labangso cheng pensi ilitum ove kimi atum aphan mate riso ejang mate aklimang phar atum aphan sitame kangthur ponji ma aphrang ase kethe asonthotsi ilitum labangso asembur enponlo. Lasi Bathali sitame lasonlo je ilitum Karbi akhei along ke labangso abathali ke nanglitum si chinilo je pi apotsi labangso abathali sitame. akenangsot ma. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.